Díochait a d'urbhla, a chara, tá deas scéile agam. Is údar sár-dhíle mé, tá glundar mo chrí, tá an bhéim an nGaeilge á feiceáil a gcuin faoi láthair, agus thuairtheach an méad grá léirithe ardú crídeit. Nach dúrthach sé. Leanaí mé ar aghaidh le mo bhisin. Ag múna, ag cruthú achcunaí, I deagháil le sanolaithe, agus daoine ag déanamh ibre thar bar. Agus ag fulsiú, ag taifeadadh, ag créile, ag scríomh, agus ag Skype na Gaeilge. Gur raibh míle maithagóibh as an deis mar rogha poist a dhéanamh. Seo an tríú Caibidil gen scéal, an Codladh. Má chail tú an chéad Caibidil nó an dara, seo dit. An Codladh. Níor smaoinigh Paddy riamh faoi na theanga tháinithe. Ach bhí iarla ag taispáint slíomhaireachtála nua dó. Gach planda nó éan a bhí ar a mealach, bhí anam eile aige. Anam lán le ceol, dríocht agus filiocht. Sin an bóín dé, a dúirt sé, ag díriú a bhéire ar an ladybird. Agus sin an cruibh préacháin, ag díriú a bhéire ar an buttercup. An bhfuil an scéal faoin móríogan inste agam dit. Bhí eolas iontach aige ar bhit a sólaíocht na Geilteach. Thug Paddy faoi deire, gur as a bhéal a tháinig an béarla, agus gur as na Gael an Ghaeilge. Tagan an teanga bhinn seo ón bheantas, ó na cuilte, ón ghosta, ó na glanta, is na sléifte. Dólam Paddy ó gach focail a tháinig amach ó na chara nua iarla. Bhí iarla ag insint scéal tar éis scéal. Bhí sé ina thra. Bhí Paddy faoi riocht. Bhí an ghrian ag éirí, agus d'éirigh Paddy buartha. Bhéach imní ar a bháthir. Caithfidh mé fille, a dúirt sé os ard. Sin é a bhach ar sa iarla an tardrí. Phil ar de rúchas, Jane ceangal le de hinseid. Mothig na mothúcháin, buin taitnamh as an aistear. Shiúil siad ar ais I dro an bhaile. Is leatsa iad na focail seo ar sa iarla. Tá siad ionad. Lig amach iad uat. Shiúil sé amhail go raibh sé ag pramsáil. Bhí a chuid cainte go fillite le hamhránaíocht. Thosaigh Paddy ag léam cosúla hiarla. Bhreath sé go raibh sé níos éadrama, níos saoire. Go tobann, hit sé isteach I dobair. Bhí gachra dorcha, floch, is ciúin. Fan go dtí go scríofaí mé an chéad Caibidil eile. Tá níos mó le teacht, agus tá ag tnú le plé a dhéanamh ar mo leabhar de Gaeilge Guide in ardgeachtaí na seachtainiúla. Túr ara, grá mór, Molly.